Gesper. Astagfirullahaladzim. Oh, apa kabar lu? Buset. Lalu kesambet setan mana, Kong? Aduh. Gua lagi perlu sebetulnya ini. Lu apaan? Dari tadi gua udah keliling-keliling. Gimana ngomongnya ya? Apaan kayak mas apa aja? Anak gua lagi sakit. Jadi gua perlu duit. Sakit apaan? Panas dari semalam badannya. Ya Allah, si nama. Gua lagi perlu duit 100.000 ada lu? 100.000. Kalau ada gua pinjam gocap dah. Lah gocap. 100.000 gocap sih ini. Ada 20.000 doang nih, Kong. 20.000. Hijau banget lagi tuh duit. Ya. Nggak apa-apa dah, biarin dah. Nggak apa-apa. Bakal beli obat kan? Iya, namanya buat kebutuhan anak kita. Ya udah. Tapi ini kan 20.000 nih, Per. Berarti kebutuhan gua nih, gua tadi perlunya kan gocap. Iya. Berarti lu utang sama gua 30.000. 30.000? Iya. Gocap kurang 20, iya kurang 30 ya? Iya, udah, utang lu ya. Ingat jangan sampai kagak tuh. Ya. Ya udah, cepet sembuh, Kong ya. Aku balik lagi. Ya, lagi tuh ya. Ya. Nah, ini bagaimana sih? Dia minimnya gocap. Saya kasih 20.000. 30.000 ngapa jadi gue yang ngutang sih? Kong PA!